Dan bermula dianya zakat itu nama bagi sesuatu yang dikeluarkan atas nama harta ataupun badan. Jadi, secara global, zakeuet na dua macam. Na zakeuet harta, na zakeuet fitrah. Zakeuet harta terdiri daripada emas, perak, tijarah. Na laén lom tamah aju. Pakon geuboh nan atra nyang tapeutab nyan, mantong meukilah lidah. Neuk kheun tapeuteubiet, tapi tapeutabiet. Jadi kon kalimah, rusak huruf. Pakon geupeunan atra nyang tapeutab, nyang ka, atra nyang tapeuteubiet ateueh nama harta dan badan dengan kalimat zakat. Nyoe meunyoe istilah kitab rayeuk geukheun wajah tasmiyah. Makna zaka yuzaki zakatan bersih. Ratna sesuai. Li'annahu yutahhirul mukhraja anhu an tadnisihi bihaqqil mustahiqin. Karena harta nyang tapeuteubiet boh untuk mal ataupun badan membersih ia akan mukhraj an, orang yang dikeluarkan zakat untuknya. Karena na nyang ipeuteubiet lé gob lagée peurumoh aneuëk nyang gohlom balek geupeuteubiet lé lakoe wali. Lamiet geupeuteubiet lé said nyang mukhraj an kon ureuëng peuteubiet. Aneuëk miet, peurumoh, lamiet, deungon geuboh zakeuet suci daripada mengotorinya mukhraj an dengan hak mustahiqin. Jadi harta geutanyoe, badan geutanyoe nyang hana lom taboh zakeuet kuto. Ngon peue kuto? Hak seunef lapan na bak tuboh tanyoe dan lam harta geutanyoe. Peuteubiet zakeuet nyan kana rinso dan mesin cuci untuk membersihkan. Oh, hanya kon mukhraj an mantong. Mukhrid pun na keuramat lilis. Wal mukhrid anil ismi, ureuëng nyang tukang boh zakeuet keu ureuëng laén, lakoe, said, ayah, dari dosa. Karena nyan wajéb. Meunyoe wajéb, definisi jih dapat pahala. Mengerjakannya berdosa, tidak mengerjakannya. Nyan hana gét jeuet lôn lé Abon almarhum geupeuaceh takrif wajéb, hareuem, makruh, mubah, sunat lam warakat. Watée geupeubuet kamoe lam buleuen puasa, kitab awamé, surah Ulangét ipe. Nyang keulebihan beliau bak lôn keulimisnya, keulime. Hana meuri beukasan lagée tinggai. Jeuet cit na keudroe neuh keulimeh. Belum ya. Wa yuqihi, menghindari muhrid daripada afat. Hak droe jih meunyoe hana taboh takot musibah harta, musibah badan, dengan sebab takot terhindar. Nyan nyang cocok makna yuqihi, bék peulihara sabe. Peulihara kan membayang aneuk miet tapok-pok bak punggong nak teungeut. Menghindar. Dan terpuji muhrid di sisi Allah Taala. Ya. Allah, watée geutanyoe tapeubuet buet nyang geuyue, nyan sabe geuhôi-hôi malaikat. Karena malaikat pernah geutudoh hana gét. Watée "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Allah geupeugah bak malaikat, "Lôn keuneuk peugét khalifah di bumoe." Qalu, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Geuseuôt malaikat, "Peue nyang ka?" Kon hayeu that kamoe ibadat sabe keu Droeneuh, nyan neupeujeuet khalifah di donya cit gadôh meupaké sabe. Tapi meujan-jan nyoe cit. Sehingga watée ka geupujoe ureuëng boh jakeuet di sisi Allah, geuék saksi lé Allah deungon sah iman. Karena zakeuet termasuk salah saboh daripada rukun Islam. Jadi keimanan ureuëng boh jakeuet ka sah. Dan bermula dalil. Karena asal na nyang bermakna dalil. Meunyoe ka tateupeue makna, bék taboh terjemah asal lé. Hana makata kan. Meunyoe takheun bermula dalil nyan kan meurasa ju. Wajibnya zakeuet sigohlom ijma itu ada beberapa ayat. Meunyoe lagée nyoe ibarat qablal ijma'i nyang geutonjol jinoe ayat nyang na hubungan deungon zakeuet. Begitu terjadi kesepakatan mujtahid mutlak, hana geucok lé ayat, hana geucok lé hadis, ka geutonjolkan ijma. Pakon dalalah ayat dan hadis kepada hukum dhanni, sedangkan dalalah ijma qat'i. Nyan én lôn jeuet lôn bi keu droeneuh, meunyoe neuteurimong, alhamdulillah. Hana neuteurimong, pulang bak set. Jadi meunan jih. Maka tarawih, ya, gisa lom. Hana lé bicara ayat dan hadis, bicara perbuatan sahabat. Saidina Umar radhiyallahu an di-ACC oleh seluruh sahabat yang lain sampai tabi'in, tabi' tabi'in, mutaqaddimin, mutaakhirin, illa Bani. Terus meunan han teuingat lôn. Albani, lhée jih soe lom. Utsaimin, Bin Baz. Nyang jinoe jadi masalah ka 2 thon 10 dan witir. 10 rakaat di Masjid Haram dan Nabawi berjamaah. Hana ipeugah 10 rakaat tarawih, berjamaah 10. Na saboh berita di awai sigoe, enteuk di akhé malam sigoe teuk. Jadi jamaah dua kali keurumpok ikot berjamaah, tapi 10-10 rakaat. Kecuali ureuëng lom, nyoe ka nyoe lagée nyan, nyoe ureuëng yakin ibadat, watée akhé malam geujak sigoe teuk, karena jamaah 20. Meunyoe hana geusempurnakan keudroe, adakala tapeugét jamaah laén. Bék meusigoe ngon awaknyan beungéh. Teuh ayat. Karena lôn ulang lom adak beungéh ni. Dali huköm syarak Ayat, hadis, ijma, qiyas, peugét. Tapi kembali kepada dua, dua kembali kepada empat. Karena yang namanya ijma dan qiyas hana yang kosong daripada ayat dan hadis. Nyang lagée nyoe. Aslu qablal ijma, ayatun. Berarti gohlom terjadi ijma na ayat. Meunan cit qiyas na ayat, dalil maqis alaih. Jadi ureuëng peugah dua beutôi, ureuëng peugah peuet pih beutôi. Khudz, seperti kheun Allah Taala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ambil olehmu dari harta mereka itu akan sedekah yang mensucikan ia akan mereka itu dan membersih. Nyan saboh makna, cuma saboh suci saboh, bersih saboh, bék kosong. Ataf tafsir atau ataf muradif. Yang kedua, kheun Allah Taala, "Wa atuz zakah." Nyan dua boh ayat. Dalil gohlom ijma tentang wajib zakeuet. Dan ada beberapa hadis seperti sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Az-zakatu qintaratul Islam." Zakat itu gedung, gedung penyimpanan harta, qintarah, gedung penyimpanan harta dalam Islam. Ubena kekayaan nyang na iboh zakeuet, fitrah nyang na iboh zakeuet geusimpan dalam saboh gedung untuk geubagikan kepada mustahik. Jadi posisi zakeuet harta yang digudangkan. Riwayat akannya oleh Tabrani dari Abi Darda dan Baihaqi dari Ibni Umar. Artinya, peue makna qintarah, hana jadeh gedung. Nah, makna laén, jasarul Islam, titi jembatan dalam Islam yang dilalui orang daripadanya titi kepadanya Islam. Lagée tutue, zakeuet lagée tutue untuk trok geutanyoe kepada Islam. Maka bermula membayarnya zakat itu jalan untuk ketetapan seseorang dalam agama. Dan bermula wajibnya zakat itu dimaklumkan secara daruri. Hana ureuëng hana muphom wajéb zakeuet. Aneuk miet TPA mantong umu 6 thôn ijak ka jiteupeue kan wajéb zakeuet karena ka tapeubuet. Maka meunyoe na hukum daruri, dikafirkan orang ingkarnya pada yang disepakati atasnya. Tidak mukhtalafun fih. Lakée zakeuet rikaz, zakeuet tijarah, zakeuet harta aneuk miet. Jadi dalam padum-padum boh bahagian zakeuet na nyang beda-beda pendapat ulama, na nyang mengatakan hana wajéb. Meunyoe nyan taingkar hanjeuet kafé, tapi nyang ka sepakat hana beda pendapat, taingkar jadi kafir. Mudah-mudahan taraweh 20 phon ijma nyang daruri. Karena lhée boh beulatang sagai na peugah kan? Kan cukup jai sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in, mutaqaddimin, mutaakhirin. Jutaan ulama yang menyokong 20 ijma daruri. Bandar dunia di 20. Wa man jahilaha urrifa biha, dan ureuëng nyang jahé hana teupeue wajéb dimaklumkan, tapeugah ureuëng hana teupeue secara daruri, ureuëng teupeue, tapi teukeudi na nyang hana teupeue tapeugah. Batat cit ulôn tapeugah mantong diingkar. Phon diingkar karena jahé, ka tapeugah dali-dali bunoe, bahkan ka ijma sebahagian kon mandum, fa in jahadaha ba'da zalika kufira. Diingkar wajéb zakeuet lheueh tapeugah, jadi kafir cit. Diwajibkan zakeuet pada buleuen Syawal. Buleuen keue, tahun kedua daripada hijrah sesudah zakat fitrah. Di awai wajib zakeuet fitrah, dudoe zakeuet mal. Wajib zakeuet ateueh tiep-tiep ureuëng muslim walaupun hana mukallaf, nyan hinan beda. Huköm laén keu mukallaf, tapi zakeuet ban lahé bak ma ka wajib. Hah? Kena surah, eh? Uji fitrah. Fitrah nyang wajib akhé Ramadan meurumpok awai Syawal. Dan bermula yang dimaksudkan wajib ateueh tiep-tiep muslim, bahwa sungguh fitrah itu wajib ia pada hartanya muslim. Walaupun aneuk miet, kena surah lam kitab fikih, aneuk miet na harta wasiat gob keu aneuk geutanyoe. Watée lahé jih ka na harta, harta droe. Adakala ka meuninggai ayah, aneuk miet gohlom balek, kan na hak pusaka, saban cit lagée ureuëng balek. Abang ipadub meurumpok jih, dub nan cit. Bak harta droe wajib. Maka wajib ateueh wali peuteubiet zakeuet daripada harta droe aneuk miet. Fitrah dari harta droe, harta nyang keunong zakeuet lagée méuh, pirak, tambang, rikas, tijarah nyang beukeureuja wali, tasaruf wali, geucok bak harta droe sabi. Ini'taqadal wujub. Meunyoe aneuk miet nyan beuriktikad wajib zakeuet bak harta nyan lagée Syafi'i. Wa illa, meunyoe iktikad hana wajib lagée Hanafi, maka hana payah geuteubiet oleh wali. Geukalon mazhab teuh dianut lé aneuk miet nyan. Meunyoe bak mazhab nyang wajib zakeuet, geupeuteubiet lé wali. Meunyoe hana wajib, hana payah peuteubiet. Nyan bunoe zakeuet wajib di ateueh muslim. Adapun kafé asli, maka hana wajib akan kafé oleh peuteubietnya zakeuet walaupun sesudah Islam, hana denda. 90 thon ka udeb, itamong Islam, nyan kan gét that, nyang gét cit peumaté laju. Bék timong peubuet dosa. Nyang geutanyoe nyang udeb 90 thon lam ibadat sabe, lôn teuntée seulamat bak akhé hayat, karena hideh kunci jih. Nyang husnul khatimah, alhamdulillah. Tetapinya kafir asli disiksakan karena tinggal zakat, ala matruk. Ala matruk, ala pih na matruk. Bék keuboh makna di atasnya. Jadi zakeuet ipeuduek yub, iduek jih di ateueh, geuseksa ateueh. Surah na. Surah akhirat. Zakeuet nyang hana ipeuduek, ipeuduek yub. Jih ipeuduek di ateueh, baru jih seksa. Kon ala matruk, karena meninggalkan membayar zakat. Nyan na muphom. Kafé watée geuseksa singoh kon dosa kufur mantong. Dosa hana seumayang, dosa hana meuiman, dosa hana puasa, dosa hana boh zakeuet, dosa hana jak haji meunyoe ka sanggob. Meutumpôk. Dikon geuseksa karena kufur mantong. Jadi, makna hana wajéb peue cit, hanjeuet geutuntut lé peumeurintah ateueh kafé untuk mengeluarkan zakeuet. Bahkan meunyoe iboh han sah. Karena syarat bak zakeuet keunan niet. Syarat niet harus Islam. Ziyadatan ala kufri, siksa karena hana bagi zakeuet merupakan bu tamah ateueh kufurnya. Jadi, siksa kufur saboh, siksa Lheueh syahadah pun seumayang hana, puasa hana, zakeuet hana. Dan bermula zakat itu wajib dengan sebab Islam, tidak gugur ia dengan sebab riddah. Meunyoe ureuëng murtad, meunyoe kafé asli, watée tamong Islam hana wajéb qada. Tapi meunyoe ureuëng ka lam Islam, boh karena keturunan, boh geutamong, dudoe kufur, nyan ata lam masa riddah nyan payah bayeue. Payah qada lagée seumayang cit. Seumayang watée Islam payah qada. Seumayang hana? Hana. Ka tuwoe lom, kiban. Bah tuwoe keudeh, tuwoe mandum ya. Zakeuet wajéb deungon Islam, han gugur deungon sabab murtad. Dan ditawakufkan nyang keu wakaf. Berarti umpama ureuëng murtad, tacok harta, tawakaf laju keu meuseujid, keu dayah, keu meulasah. Ditawakuf. Jadi tidak dibebaskan tasarruf urusan pada harta ureuëng murtad karena murtadnya geucabut hak tasarruf bak ureuëng murtad. Maka jika meninggal hal keadaan murtad, sesudah lalu 1 tahun dari murtadnya, nyata bahwa sungguh hana mal baginya dari ketikanya murtad. Sithon ka murtad hana keumbali keupada Islam, nyan harta jih hana lé. Fala zakata, hana jinéh zakeuet, karena hana lé mal. Ka keumbali keupada Baitul Mal. Wa in aslama, dan jika kembali Islam dalam masa 1 tahun, ukhrija ma madha, dikeluarkan barang yang telah lalu. Dan boleh baginya murtad membayar zakat dalam masa murtadnya, walaupun tidak sah niatnya karena darurah. Nyan kalon. Nyang harôh hanjeuet, karena zakeuet payah niet, hana payah kheun. Jameun geujok nyan fitrah aneuëk bak teungku peubuet malam. Nyang beutôi, nyoe pat fitrah nyang Allah wajéb dalam thon nyoe lôn peumilék keu teungku, karena teungku bak tabeuet nyan kon teungku imum, kon amel keu gobnyan nyan. Walau le that deuk, nyoe le murit kan ka le kan. Nyan pih nyoe na geujok mandum keunan keu teungku. Kon huköm meunyoe tamé u meulasah, bak salah-salah kheun. Na teungku imum burék, geupreh salah, meunyoe peumilék keu teungku geupisah laju. Meunyoe huköm teungku nyan barô geubagi, nyan bak salah-salah kheun. Dan meunyoe droe jeuet keu teungku imum, neupeurunoe ureuëng lé singoh bak neulôn salah. Hurrin, muslimin hurrin. Di samping muslim, baru wajib zakeuet beumerdeka. Walaupun adalah merdeka sebahagian. Mantong lamiet ladum ureuëng nyan merdeka ladum. Keunong cit. Padahai sungguh memiliki ia dengan ba'adnya yang merdeka akan 1 nisab. Meunyoe muba'ad tata keureuja jih na bagi uroe, siuroe keudroe, siuroe keu said, nyan meunyoe si nisfu merdeka, si nisfu lamiet. Harta nyang jiteumeung dari hasil keureuja keudroe, trok thon, trok nisab wajib dizakati. Nyang hak said, pulang keu said. Litamami milkihi, pakon wajib, sedangkan jih lamiet. Sempurna milék ateueh nama sebahagian, kon mandum. Hasil usaha jih, meunyoe mandum hana sempurna milék, karena na hak said. Nyoe surah siteungoh laju. Na mangat, siteungoh merdeka, siteungoh lamiet. Nyang jatah droe, uroe jikeureuja untuk droe jih, trok thon, trok nisab, wajib dizakati. Karena sempurna milik muba'ad di ateueh harta yang dimiliki ia muba'ad akannya harta dengan ba'adnya yang merdeka. Nyan surah na merdeka ladum. Adapun ken, yang jelaskan Teungku ken. Lamiet jatoe, nampun jatoe bahasa Aceh. Murni, tolen, murni, hana merdeka bacut, nyan ken kheun. Maka tidak wajib ia zakat akannya ken, pakon, karena tidak milik. Yang namanya lamiet murni nyan droe-droe milik Said. Jadi hana harta, hana harta, hana dizakati. Dan meunan cit mukatab. Nyang keu kabeh merdeka, nan turi mukatab. Nyang ka geukheun lé Said, ka mita péng 1 miliar keu lôn supaya kah merdeka. Nyang keu na harta nyan ka geuidhin untuk mita péng nyan hana milik tam, hana tamtum, milik nakis. Nyang muba'ad bunoe untuk nyang jatah droe milik sempurna. Nyoe laén. Karena idhin Said mita péng untuk tebus diri, bukan untuk dimiliki. Nyan wajah laén. Dah hana wajib zakeuet akan Said. Harta nyang na bak mukatab akhirnya kan diserahkan kepada Said. Na wajib geuzakati, hana cit. Karena Said itu bukan malik. Gohlom watée ijok singoh nujum kitabah baru milik Said. Selama gohlom ijok milik lamiet, tapi laén. Karena kan untuk dimiliki secara sempurna, milik sementara sebelum diserahkan kepada Said. Dan tidak boleh tidak dari bahwa adalah seseorang yang wajib atasnya oleh zakat itu tertentu, muayyan. Berarti meunyoe ata musytarak, adakala na surah syuyu' aleh. Syuyu' hana meuri malik. Lagée harta warisan, gohlom peurai kan, gohlom meusoe po kaméng nyan, keusoe rhot singoh watée peurai, leumo keusoe rhot, keudée keusoe rhot, lam barang lam keudée kan keudée soe, keudée soe hana zakeuet kan. Munfasil, bék berkongsi, asing, muayyan, asing, beumeuri. Oleh karena itu, malik bak harta nyang wajib zakeuet muayyan munfasil hana jinéh zakeuet pada harta baitul mal. Ureuëng hana waréh, harta le, waréh terakhir baitul mal, hana muayyan. Hana muayyan, hana munfasil, musytarak inan. Ubena seuneh nyang jeuet cok harta baitul mal mandum na hak. Hana muayyan. Rai' mauquf ala nahwil fuqara wal masajid. Hasil tanah wakaf untuk fuqara dan masajid. Nyoe ingat deungoe beugét karena na nyang salah surah. Surah salah ilée jeuet. Ureuëng meu-ueh tanah wakaf hana payah boh jakeuet. Salah. Pakon salah? Hasil tanah wakaf nyang gobnyan sewa, gobnyan keureuja bak meuseujid, tam-tom milék gobnyan sempurna. Inan nambah. Ureuëng meu-ueh tanoh wakaf, geusewa saboh surah. Geukeureuja bak mauquf alaih. Tanah wakaf untuk meuseujid, gobnyan geukeureuja bak meuseujid nyan. Imum, muazin, sampôh brôh. Pulang. Klik-klik na roh. Hana roh. Klik ureuëng tulok hana roh. Geumeu'oh bak tanoh wakaf bunoe, soe po hasil. Ata gobnyan tamtum nyan sempurna milék, wajéb boh zakeuet. Toh cit surah nyang hana wajéb, tanoh wakaf untuk meuseujid, geumeu'oh keu meuseujid, bijéh meuseujid. Tidak ada malik. Wakaf untuk fukara. Geumeu'oh deungon bijéh fukara, hana muayyan kan, fukara. Hasil untuk fukara, hana muayyan, hana zakeuet. Hingga na tom neujak u blang. Blang bak lueng nyang kana, limong nalih bijéh. Nyan tanoh musara masjid, tanoh wakaf untuk maslahah masjid nyoe. Masa almarhum Mabon, nak jeuet geumeu'oh tanoh nyan lé Abon dan geupajoh asoe, geujok lah buet nyang na meusangkot deungon masjid, pasoe ie kulah, peugleh halaman masjid. Jadi Abon kon kareuna seumeubeuet, nyan teungoh peugét lom, salah surah dum. Ipike Abon geumeu'oh tanoh wakaf untuk maslahah masjid kareuna geuseumeubeuet. Seumeubeuet kon maslahah masjid. Maka geujok lah buet nyang na meusangkot ngon masjid, pasoe ie kulah dan peukarangan, peugleh peukarangan masjid. Walaupun nyang pasoe ie kulah santri uroe jih, yôh gohlom na meusin, yôh gohlom na ie jalan sendiri, nan turi. Ie jalan sendiri nan turi. Ie watée ili jak keudroe kan, hana pakai meusin. Óh meuninggai Abon, lôn geutunyok lé alumni untuk memimpin dayah. Ka treun u blang, igob ka abéh meu-ueh, nyan tanoh nyan etno, peue takheun, naleueng. Lôn yue jak lah Teungku Ibrahim nyang di Jakarta inoe, gobnyan jaga blang lôn watée nyan. Jak bak ayah, jak tanyong, jeuet lôn meu-ueh tanoh nyan? Geujak, geujaweueb jeuet. Hana geukheun geupeusiwa, hana sapeue. Lôn ikot lah lagée cara Abon, karena halaman masjid dan ie mantong ateueh nama pimpinan dayah Pasoe. Buet mantong buet Abon ilôn. Lôn seumeubeuet dan lôn pasoe ie kulah. Seumeubeuet hana hak pajoh hase tanoh masjid. Sampôh roh mantong. Walaupun nyang sampôh roh droe, pasoe ie kulah karena air berjalan sendiri, hana usah lé. Tapi kan pakai modal cit, pipa kan. Walaupun ata gob jok itu nyang takira keu yum saboh teuk. Karena Abon geumeu'oh bak tanoh wakaf, lé guru-guru MUDI nyang senior watée nyan su'udzan keu Abon. Surah Abon meu-ueh kan geumilék padé. Karena kon bijéh masjid, bijéh droe Abon, milék Abon. Disangka lé guru Abon hana geuboh zakeuet, nyoe bék na akai nyan keu lôn. Ka uroe jih, alumni senior lôn geusangka lagée nyan, bék trok bak droeneuh. Jadi, anggapan ureuëng nyoe Abon ka salah surah, roh geupaké surah meu-ueh tanoh wakaf hana payah boh zakeuet. Abon óh ka panen geuhôi lôn, geuyue pisah padub hasé miseue nam gunca padé, geuyue sukat nam naléh geuyue peubeungkléh. Nyan ureuëng laén hana teupeue, karena nyang keureuja lôn. Óh lheueh nyan mé bak kilang, kon bak pabrik. Na pabrik padé? Hana. Meunyoe na, hana payah meu-ueh. Basa ureuëng Aceh, pabrik. Trok keudeh ka jeuet keu breueh. Tugaih lôn lom, pasoe siploh-ploh aré saboh umpang. Peuduek inan i balée beton. Geujak u tanoh mirah, u Bireuen, peuék saboh keu Abu Tanoh Mirah. Geujak u Arongan, peuék saboh keu Abu Hamid Arongan. Geujak u Blang Bladeh, peuék saboh keu Abu Blang Bladeh. Meunan cara Abon boh zakeuet. Karena hana geuhôi guru-guru geujok, isangka lé guru hana geuboh zakeuet Abon. Nyan peureulée peugah bék su'udzon keu gurée. Dan hana ureuëng tanyong bak lôn. Nyan na teupeue lôn deungon almarhum Teungku Abdullah Blang Mané. Dua meutukat padé untuk pisah kadar zakeuet. Kemudian mé bak kilang padé, yue peugét keu breueh, breueh nyang geuboh lé Abon. Kan ka menguntungkan ureuëng teurimong kan, tinggai ap teuk. Nyang meudeh kan payah tagulam bak briek lom. Nyan geuputoh surah. Lôn ulang lom, tanoh wakaf baru hana wajéb zakeuet, beubijéh pih harta wakaf, péng nyang geutasaruf untuk mengolah tanoh sampai panen dari harta wakaf. Nah, meunyoe ka tasewa, adakala geutanyoe bekerja di tempat wakaf nyan lagée meuseujid bak dayah, milék wajéb zakeuet, walaupun milék nyan dari hasil tanah wakaf. Nyan keuh muwat-wat surah nyan. Mudah-mudahan ka putôh meunurot lôn. Meunurot droeneuh, nak mita teungku laén. Na peue-peue. Dengan bersalahan mauquf di ateueh muayyan, wahid atau jamaah. Harta wakaf, tapi keu sidroe ureuëng tertentu, nyan milék hasil nyan. Wajéb zakeuet. Adakala ramé tapi tertentu cit, milék, wajéb zakeuet. Dan hana wakaf, hana zakeuet lom pada harta iwakafkan ateueh aneuëk lam pruet. Ureuëng hana waras sang. Mantong lam pruet aneuëk miet ka geuwakaf harta, mungkin sangat-sangat kagum, keuturonan nyang gét that kadang. Ka trok nisab, hana payah boh zakeuet, pakon? Karena yang namanya aneuëk lam pruet itu tidak kepercayaan bagi wujudnya dan hidupnya. Hana teuntée aneuëk miet kadang cit angén ipompa. Na keujadian nyoe ngon kon, wallahu a'lam. Na neudeungoe Pocut. Nyang bak Mudi 2, na kubu Pocut, meunyoe kamoe di timu, Pocut di barat meukheun. Ureuëng droeneuh nyang di barat, Pocut di timu. Nyan dugaan meuzina sampai hamil. Geupoh lé ayah meumalukan. Lé geupoh geuplah pruet. Ka keunan aneuëk di dalam. Anoe. Anoe. Namphom anoe. Pasir. Nyan keuh ka meupat surah empat. La sikata liwujudihi. Hana jinéh kepercayaan bagi adanya janin, teukeudi na hana kepercayaan bagi hidup. Kadang ka maté aneuëk lam pruet. Kemudian zakeuet dua bahagian, satu zakeuet badan, yaitu fitrah, yang kedua zakeuet mal. Dan dianya zakeuet mal wajib pada lapan seuneh daripada jinéh harta. Yang pertama, emas. Kedua, pirak. Keulhée, tanaman muda. Nyang keupeuet, kurma. Keulimong, anggor. Keunam, unta. Nyan unta jinéh jih mahriyah dan arhabiyah. Ibil baqar, jamus, leumo keubeue, ghanam, kaméng biri. Nyan jinéh mantong teupeu. Nyang keulapan boh jinéh harta nyang na keunong zakeuet. Dan wajib bri zakat bagi lapan seuneh daripada lapisan manusia. Jadi, lapan keulapan. 88, maka keudè kupi di Bireuen nyan 88. Geucok dari lapan jeunèh harta, geubagi keupada lapan jeunèh manusia, jeuet jak nyan jak lakèe. Teuh hak lôn. Peue hak, hai lôn miskin. Peue miskin teuma, peue hak bak lôn, hai 88. Harta lapan macam, ureueng teurimong lapan macam. Adapun bermula harta perniagaan, maka bermula dianya harta perniagaan kembali bagi emas dan perak. Nyan neuci kaji, bèk ikeue lôn keu droeneuh ada sangkut paut dengan jakeuet péng. Tarji'u tijarah, mata benda perniagaan kembali bagi emas dan perak. Pakon? Karena zakatnya sangkut paut dengan qimah, kon dui-dui taboh jakeuet. Nyan na ureueng peubuet, bèk na neupike hana, geubeuet hana, gobnyan kaya geumeukat, ka trok thon, geubeuet laju. Sabon cap sampan kan na? Nyang ka trép hana lagoe keu ka kreueh, nyan asai trok ureueng mita seudeukah, geubalot geucok sikrek. Jakeuet. Ureueng meukat ija. Oh, watèe hana galak lé ureueng peue takheun, ofkir nyang dilelang kan na? Dilelang. Ha. Nyan watèe na ureueng bloe, geupeubloe. Watèe na ureueng mita seudeukah, geukoh seumeutée geujok. Jakeuet. Kon. Jakeuet tijarah barang takira. Meunyoe hasil perkiraan, na payah peugah lom, harga jual pasaran kon faktur Medan dan kon pulo harga pokok. Faktur Medan harga pokok. Sipu teuk pu. Karena watèe tameukat barang 60 pasaran, 80 ipeugah. Meunyoe 80 ipeugah yuem barang kan han teudiet lakèe 60. 70 nyan ka beuhe that. Meunyoe geuthon 75. Ka baroe gaji ibi. Nyan harga cako, cako. Ambo. Kecek. Nyang beutôi, meukat beutôi. Barang 1000 di Medan, ongkoh puwoe padum. Tamah keu modal, 200. 1200. Pasaran cok keuntungan padum persen? 10. Nyan keuh harga pasaran. Harga cako-cako laén. Na saboh teuk harga buka dasar. Nan toh. Teungoh tabuka keudè, teungoh tasampôh brôh, trok ureueng geujak mita sikat igoe keu aneuk inong jak sikula. Péng 1000 sagai keu langkée. Geutanyong padub sikat igoe sikrek merek pulan, 1200. Nyan ka lheueh bunoe. Ka lheueh tamah ongkoh puwoe, ka lheueh tamah keuntungan 10 persen. Geukheun, "Uman, 1000 sagai kumé péng, jeuet neubi?" Nyan, jijok. Karena pantang tatulak ureueng mubrôh phon dakala ureueng mita seudeukah. Na lagèe ureueng trok ureueng mita seudeukah ban buka keudè. "Meu'ah Teungku, gohlom lagot." Padahai kan jak tanyong na lagot peue gohlom, ilakèe seudeukah. Dan hana tom ilakèe seudeukah beuleu, seudeukah bacut. Lôn ureueng meukat, dari yah lôn kon ureueng meukat, geuamanah. Malam watèe setor péng, bèk abéh ka kuweuet. Beuna tinggai bacut lam laci, singoh gohlom lagot ka buka keudè, ka na ureueng jak meulakèe, ka jok. Nyan tarekat nyang beutôi. Kuweuet abéh laju, singoh watèe trok ureueng lakèe seudeukah, peugah gohlom lagot. Hanjeuet. Musti beuna. Wa ammas saila fala tanhar. Nyang bunoe lagot, tapi harga pokok. 1000 modal sikat igoe nyan di Medan. Ongkoh puwoe dan keuntungan 1200. Na péng 1000 sagai. Hana tulak cit. Kecuali diyueb nyan di bawah pokok. Di bawah pokok. Na kaedah. Lôn ingat lé. Hana tu'oh lé nyan dipubli, maksud geuneuk peugah tapeubloe dum-dum nyang dilakée, nyang bék ipok pangkai. Dipubli lé kiban ujong nyang dangan ditandu pokok. Pok pangkai, tandu pokok. Ka habéh nyang lôn neuk peugah ka. Nyan ék ragu lom, fahiya tarji'u harta tijarah. Oh, tameukat jeuet keu péng, péng kembali kepada emas dan perak. Karena untuk takira nisab pun nisab, meuhana nisab meururut tijarah hana. Dan nyang bék dili barang tajok keu jakeuet dan barang ufkir, nyan hana surah. Seudeukah jeuet. Jakeuet na saboh surah teuk, ureuëng hana beuet khauri thon. Kana khauri thon, khauri nyan pih i Samalanga, bak laén hana sang. Tiep thon na khauri keu segala arwah. Jadi, geukeumira zakeuet na 6 juta, gak bloe leumo ju saboh. Khauri thon, undang ureuëng gampông, pajoh troe-troe inan, nyan keu jakeuet. Jadi, bandum salah. Nyang ka teuntée beutôi, beuet ilée. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Berarti jeuet lom pidato teuh, na bahan teuh. Nyang keu bahan pidato, tajampu ngon teumeubeuen, bék teungoh ureuëng. Wahia, dia nya kimah. Ya, neu. Hanya saja ada ia dari keduanya emas dan perak. Karena dasar jameun péng meuh dan pirak. Dudoe péng Aceh na cit dari tembaga. Nya péng rayeuk meuh dan pirak. Dudoe, karena meuh dan pirak tamé lé geuhon dipeugét keu kertas seluruh dunia lagée nyan. Dengan bersalahan zakeuet nyang keutinggalan, nyang kon tijarah tujoh boh teuk, maka zakeuet itu sangkut dengan in. Unta. Unta in cit, tapi meunyoe limong boh mantong kaméng. 10 baru unta. Pokok jih in kan harga. Nyang na meusangkut dengan harga perniagaan. Dan wajib pada emas walau tidak dipukul-pukul sampai ia 20 miskal. Madrub dijadikan mata wang. Hana madrub batangan. Hana madrub perhiasan. Tapi ingat, perhiasan kadar layak tidak wajib zakat. Nyan di lapangan hék. Bak menentukan kadar layak. Payah takalon uruf. Sidroe ureuëng keuturonan raja, tapi mantong ranté. Nambong. Keuturonan raja, tapi mantong ranté. Meunyoe raja inoe hana lé, ranté ka rhot, geuwéng-wéng na, na ijak. Peurewée. Ranté ateueh peurewée na, bak nyang dikeue peue tageue piréng. Hana, pane ijak teuma. Hai nama mantong keuturonan. Nyan makna madrub. Tidak madrub, tidak dijadikan mata wang. Pat beda. Meunyoe ka dijadikan mata wang harga nominal. Basa peue, ya? Bék pakai aju. Harga padum nyang ituléh. Walaupun óh tacéng hana trok lé. Na enteuk kadang na nyan. Nakis, rajat, rawajal, kamel. Péng pirak, péng méuh nyang ka distempel, biasanya tangkurak raja jameun. Nyoe, lagée péng geutanyoe kon ulée Soeharto inan. Bak péng méuh nyan, péng pirak na cit ulée raja watée nyan. Boh inong, boh agam. Padub ituléh? Nyang kana na tom neukalon paun ringgit. Jinoe hana lé ureuëng inong pakai paun ringgit. Nyan péng. Trok bak inong Aceh, geumé bak tukang méuh, jitamah bacut di ateueh lagée bungong, itamah idong, geusok bak taloe takue, geugantung bak takue. Padub ituléh? 20 dollar. Nyan paun ringgit. Meunyoe paun rupiah, siteungoh nyan. 100 padub takheun lom? 100 dollar. Nyan beurangkaho tamé nyan yum nominal. Ban saboh donya dum na lagot. Walaupun óh tacéng han trok lé, karena ka treb meungeukasek-kasek sabe keudroe. Nyan geukheun rawajat, rawajal kamel. Péng méuh ka kureueng timbangan, tapi lagot lagée lagot nyang sempurna timbangan, karena yang berlaku harga nominal. Nyan madrub. Nyang hana madrub dua bunoe. Batangan. Nyan bak céng yum. Phon 3 kur. Sigram jinoe 2 juta miseue jih. Timang, padum gram, nyan yum. Keuputusan watée timang. Perhiasan. Timang cit, tapi tamah ongkos peugét. Karena nyoe méuh batangan hana ipeugét lagée na. Nyoe ka encin, taloe jaroe, taloe takue, tamah ongkos. Nah, jadi ateueh nama méuh, walaupun gohlom ipeugét berbentuk keu péng, meunyoe ka trok 20 miskal, ka trok nisab, wajéb boh zakeuet 2% siteungoh. Meunyoe pirak 200 dirham. Dan pirak nyoe miskal ngon dinar saban. Ukuran jih 1 dinar 4,8 gram. Nyan én nyang na jeuet lôn, meunyoe leubeh cok keudroe. Leubeh méuh cok keudroe, pakalon keuh. Meunyoe pirak, walaupun tidak dipukulkan, hana geupeugah keu péng, nyang sampai 200 dirham. Rubu' usyur. Kadar zakeuet saban, cuma nisab beda. Rubu' usyur, 1/40 atau 2% setengah dari 20 dinar, meunyoe méuh dari 200 dirham meunyoe pirak. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyoe keudali pakon beutrok dumnan baru wajéb zakeuet, tidak pada yang kurang daripada 20 dinar syik, dan pada 20 nisfu dinar. Nisfu dinar nyang keu 1/40, no. Ha, adakala 2% setengah. Meriwayat oleh Abu Daud dan lainnya. Yang kedua, keudali beutrok nisab baru wajéb zakeuet méuh dan pirak. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak pada yang kurang daripada limong awak, limong boh awak aju daripada pirak itu sedekah. Saboh-saboh awak 50 dirham. Nyoe 40. Nyoe saboh awak 40 dirham. Limong boh awak, 5 kali 40, 200 dirham. Nyoe na riwayat Syekhain. Dan bermula awakin lagée jawarin, nyan lagée baréh, ka lagée mana beuh? Baréh mantong jawarin, awakin. Dan bermula demikian saboh aweuek dengan timbangan Makkah. Ukon. Dan bermula demikian ukuran bunoe 20 miskal, 200 dirham dengan ukuran nanggroe Makkah. Karena sabda Nabi, "Al-mikyal, mikyal Madinah, wal wazn, waznu Makkah." Aré, aré Madinah yang berlaku untuk takaran timbangan, timbangan Makkah. Dan bermula ukuran miskal itu tidak berubah masa jahiliyah dan masa Islamiyah. Kadar jih, laju jahiliyah pih dub nan, jinoe pih dub nan, yaitu meunyoe tapeugét keu gram, 4,8 gram, yaitu jameun cara kira jih 72 biji syair sederhana, tidak dikupas dan dipotong dari ujungnya barang yang halus dan panjang. Jadi aneuk gandum, syair, aneuk langla, takoh ujong, na teuingat padé, padé meuiku? Padé meuiku, ha, nyoe koh ujong jih. Nyan keuh jameun takaran ngon aneuk syair. Dan bermula maksud dengan dirham nyang keunong zakeuet dirham Islamiyah yang tiep-tiep 10 dari dirham itu 7 miskal. Nyan ukuran. 10 dirham 7 miskal. Dan tiep-tiep 10 miskal 14 dirham 2/7. Tidak ada ianya kadar itu berlainan pada masa jahiliyah, kemudian ditetapkan ateueh ini ukuran timbangan pada zaman Umar bin Abdul Aziz atau Abdul Muluk bin Marwan yang telah ijma di atasnya oleh segala mujtahid-mujtahid mutlak. Muslimun nyan kon roh tanyoe-tanyoe, ya. Muhu laju ko. Kajian nyan. Wala yukammalu.